শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Swrangsalo haino hai nwngjaknai twi kaham kwrwini bagwi Udaipur Kila Lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Hasteo salbrumno nwngjaknai twi kaham tei chengpherangni sep sap kwrwi wngmani bai hasteni tongkosong lukurok lahar kasulainani nango. Swrangsalo haino hai nwngjaknai twi kaham kwrwini bagwi Udaipur Kila Lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo hai lahar kasumani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, talni romwi nwngjaknai twi kaham kwrwini bagwi a amchaini lukurok belaino jwngjalo kwlainani nangwi tongkha hwnwi. A patimungno twiwi departmentni adongrok bai sajakha koklam, phiyaba tabukso jora mungsa saktharmung naharjakya hwnwi koksilsamung kasai phaikha. Chwng khe Molsonglapra Noabari. Oro Molsonglapra o chwng kam tongo. Baio Molsonglapra. Tamoni bagwi kaso? Twi maya ni bagwi, twi kwrwi, chwng twi ma nungya, school khichari ma sungya, ang to helper khaijago school o. Khichari ma sungya, chwrai no khichari ma choraya, twi bo ma khokya. Office borok sasi chwngno khichari sungmani sungdi se hwnmaliya ano. Twi kwrwi ni bagwi. Hani bagwi chwng ma kasulaijala ha. Joto takhuk bukhuk khlaiwi, loko ari khlaiwi, twi nani bagwi ma kasulaijala. Hwnkhe aswk kwdwkma romwi tamoni tini simi lahar kaso? Age rok bo jagani nwng? Age jaga bo hwnkhe o tola sakhlai phaibo. Kwdwkma 2-3 mas phaliya. Hwnkhe watwi bayani bagwi kuar bo kisi sao se. Bati bati gonta se kabo gola thaikhe namani se. Hakhe ma khoklaio. Chwngno o supervisor chini CDPO borok sano ang khichari sungya no mana khai manliya. Borok se yakai maro. Hinkhe tamungwi aro norok lama kaso office rogo thangmaya de, mane resolution rwmaya de? Office o thangmani no tabai borok sai roho, rohonai hongo. Bosi 2 mas kaha ta jora sok phaiya. Kok bai simi de norok sa na resolution kunu letter de yaphar? Resolution rok ni homani no roye yogo, ang rohonai hakhe hongoi. Hinkhe norok o lama kasomani thani o kebo neta rok, MLA rok, MDC rok, montri rok sok phaikha nainani? Sok phaiya kho. Hinkhe office ni borok rok khe? Sok phaiya kho, office ni borok rok. Kebo sok phaiya kho. Hinkhe tabuk se jora bwswk borok rok aro mane kwchakha borok gari gura? Gari gura kwchakha, baksa phirokha, omono phirokha, baksa ba kwchak tongbai kho. Bo jaga kaso norok? Molsonglapra, Noabari. Noabari. Hinkhe norok khe bo kamini? Chwng Noabari. Noabari ni. Tini oro omo khe chini Darjeeling kami kwtal, bracket Noabari. Chini yang dokhin hadugo tak jora twi 2 mas twi ma nungya. Oro Anganwadi center bo tongo. Nini khichuri choliya, chwrairok ma chaya. Ekheno omo chwng TWS o chwng phubar petition put up khaikha, to phu kuno arrangement khaiya. Haini bangwi chwng twi ma nungya ni bangwi tini oro road block khaio. Tini oro omtwi hai ma phainai. Nwng officer rok chwngno promise ma rwnai. Nwng oro supply ma swnanai, oro repair ma khainai. Bono khlai maya khe, bono khlai maya khe sani. Dui bar bono supply kaiya khosani, kaimaya khosani dui bar oro Wai waisa, sari waisa khe twini arrangement ma khainai. Omtwi hai promise ma rwnai. Amtwi hai promise ma rwnai, hwnkhe supply bo oro kaisa arrange ma khai, supply kaisa ma kai rwnai. Hwnkhe tini chwng omo kasomani chwng tini yakaya. Nini officer rok phaiwi chwngno omtwi hai promise ma rwnai, o supply oro kaisa kai ma rwnai, o Jamlang hadugo. Hwnkhe supply kaiwi paiya kho swkang salo duibar khlai oro gari tanki twi ma rw phainai. Haiya khe chwng yakamaya, jepha phaithwng, minister pha phaithwng, DM pha phaithwng, BDO pha phaithwng, chwng omo road block no chwng withdraw khaiya. Hwnkhe amtwi hai promise ma rwnai, haiya khe chwng kasaya, aswk ni kok. Tini koitani simi norok oro kasomani? Chwng oro 7ta ni simi chwng oro road block khaio. Nini oro machaya, nini twi ma nungya. Kwdwkma twi slungni twino ma nungo, leak ni twino ma nungo. Amo ki kaisa borok bwswkni tongmung deba? Tongmung ya bwle musuk si leak ni twino nungo. Chwng leak ni twi si nung ma tongkha. Khe amo tma khai tong? Omo tei administrative rok tma khai tong? Haini bang chwng tini lama kasu. Jomo jom tama tong. Hwnkhe office haba nogo, DWS rogo, mane resolution rwui san sankha. Omo waini report rwjak. Tobo phano kuno arrangement khaiya. Tam khaini ba chwng road block khaini baidho. Ani ke sumai thangkha. Abo si. Abo si khaini bang. Chwngno amo tei hai promise ma rwnai. Chwngno salo twi tanki kainwi khe oro phaidi. Boni tin tanki lomani bisingo no chwngno oro supply kaisa achogwi ma rwnai. Oro Jamlwng Haduk, Kami Kwtal, Noabari o supply kaisa achogwi ma rwnai. Haiya sa chwng omo road block no chwng withdraw khaiya. Nini mung kisa sagra di. Ani bumung khe Bir Sadhan Jamatia. O kami ni? Kami Kwtal ni no. Kami Kwtal. A salo Udaipur Killa lahar kasulaima bai khakni bwkhakno mwthakjakha kotor chikon malkhungrok. A salo patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Borokni sanmung supungkhe rijakya sak lahar kasumung rosawi naharjak glak hwnwi thamrok wng rwkha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.